Speta, dimmelo unn'atra vòtta. Pe dî a veitæ te l'ò dito ciù de unna vòtta. No ti me veu crede. E donca, cöse ti ê? Zenzero. Eh? Ò dito zenzero. Ah. Ti ê sordo? À mi ti me pæ unna sòcca d'orxa. Mäducou. No. Scì. No. No son mäducou. Scì che ti ô l'ê. No me pâ d'ëse mäducou. Cöse ti ne pensi, peia? Mi penso solo pe mi e no penso ninte riguardo a-i atri. Mi no son i atri. Ti ê unna peia. Son un çetron. Ti veddi che no femmo manco parte da stessa famiggia, cao mæ çetron. Son teu amigo? No ò dito che no simmo amixi, ò solo dito che no simmo parenti. Ah, ecco, bella cösa da dî à un amigo. No, ò solo dito a veitæ, no simmo manco da stessa famiggia. Famiggia? Ti ê un agrumme. In tutti i caxi stava parlando co-o zenzero. Ehi, zenzero! Ehi, ciao à tutti, mi son o cotello, me conoscei? Condividei o filmin finché sei in tempo, porrieiva ëse l'urtima vòtta.